Singqine ilizwi likaYesu. We are Haleluya. to testify the word. Kwincwadi yabaseRoma chapter In the 8 book of Romans, chapter 8, verse 9. verse number 9. Isihloko sithi ubomi ngokomoya. The heading says, The life in the spirit. Apha sizoxhotyiswa ngokomoya. Here you are given about the spirit. Ukuthi ngamanye amazwi bukhona obunye ubomi ngaphandle komoya. That means, in other words, there's life without the spirit. Ngoku kule ndawo esiyifundileyo Now, where we've read, ithi ke nina anikwinyama it says that you are not in flesh, you nikumoya. are in the spirit. Ukuthi ngamanye amazwi xa silapha This enkonzweni means, in other words, when I hear in church, sizofundiswa we ngokomoya are here to be taught about the spirit, nokuphila kumoya. to live in the spirit. Ebangcwele asikwazi ke singabazalwane Congregate, we cannot, while we are congregate, uqhubeke endleleni to continue in the journey singasawuva umoya oyingcwele. without feeling Holy Spirit. Yingakho kufuneka sikhale That's why we need to cry xa singawuva, if we don't feel it. ngoba ngamanye Because amaxesha sometimes apha ekuhambeni in kwendlela this journey, umoya oyingcwele siye silahlekelwe nguye we lost Holy Spirit ngenxa yezinto because esizenzayo. of the things that we are doing. Yingakho incwadi yeBhayibhile That's why the kuYohane Bible says in John, ithi hlalani kum says, stay in me, nam ndihlale I will kuni. also dwell in Ukuthi you. ngokuhlala kuye That means in dwelling in Him, sizuza izinto we zakwamoya. benefit spiritual things. Asikwazi uzifumana We izinto cannot get zakwamoya spiritual things. singahlalanga kakuhle Without kuye. dwelling in Him. Kudingeka thina sihlale We kuye. need to dwell in Him. Xa ungahlalanga kuye If you're not dwelling in Him, awuzifumani izinto you don't zakwamoya. get spiritual things. Xa ungahlalanga kuye If you're not in Him, kulula uba usuke it's kuThixo easy to go away from ngoba God. uhlalanga kakuhle kuye, futhi kunzima ubuyela Because it's easy to ngoba backslide. kulula ubuyela, It's easy to go back. kulula usuka kuye It's easy to backslide xa from Him. ungahlalanga If you're kuThixo. not in God, Kudingeka abantu abazohlala it's people who will stay, bathandaze pray, sizicengezelele kuThixo thank God. ngamaxesha onke. Every time. Ebangcwele We're sisezothandaza, about to pray. kudingeka abantu We need to people abazohlala who kuYesu. will stay in God. Zikhona izinto When there are things zingekho and there are thina there. samamkelayo uYesu accepted Jesus Christ. sikukukhanya, You are the light. ngoba incwadi kaMatewu The book of Matthew isixelela ngendlu tells us eyakhiwe phezu kwentaba. Spirit and right. Kudingeka abantu We need people abanoYesu who have Jesus. abazoba kukukhanya Who will be the light. kwiindawo esikuzo, The place that you ngoba are. kuyabonakala ukuba kukhona indawo There is a place esizoya kuzo that will go to. ezinobumnyama ezofika thina sizise ukukhanya that will kuzo. bring light in that place. So kudingeka thina sihlale So we need to stay sinqwinele umoya oyingcwele back for Holy Spirit. ibe nguye osibonisa indlela, He'll show us the ngoba way. sizukwazi uzikhokhela. Because we cannot lead ourselves. Kudingeka sikhokhelwe We need ngumoya to be led by the Spirit, oyingcwele. the Holy Spirit. Ebangcwele nanamhlanje We need today we sisezothandaza, are about to pray. kudingeka abazalwane We need disciples abazonqwina kuThixo back to God, banqwinele ukuhlala kuye, back for staying. ngoba ngamanye amaxesha Because sometimes siye sisuke kuThixo we go away from ngenxa yoba God. asisathandazi Because we don't okanye pray. sithandaza ngokwesiqhelo. Because we pray Kodwa as usual. kudingeka xa sithandaza When we are ifocus siyibeke kuthandazeni, Focus in prayer, sithandaze sikumoya oyingcwele, in spirit, sithandaze side simve umoya oyingcwele. until we feel Holy Spirit. Kudingeka abazalwane We need to abangazuyithatha kancinci indaba yomthandazo, who won't take for kodwa bazoba nolangazelelo but who will lokwenza, desire to do, abazoluthandazelela ulangazelelo who lokwenza, will pray with ngoba desire. yonke into iyathandazelwa. Because everything you pray for, Ukufuna it, uThixo kuyathandazelwa, God, you pray for God. ukuhlala kuThixo kuyathandazelwa, What you pray for God. ukufunda iBhayibhile kuyathandazelwa, Bible, you pray for ukungena God. kwifasting kuyathandazelwa, Getting in fasting, you pray for God. ungekangeni kuyo, Without ngoba entering kuyenzeka fasting. ngamanye amaxesha ungene wohluleke, kodwa kudingeka wena ulithe ngomthandazo Jesus. kuyo yonke into oyenzayo. Everything that you're doing, Umeme uThixo you must invite God. kuyo yonke into oyenzayo, Everything that you're doing, ungamkhupheli you ngaphandle, must not take him out. ukhokhelise umoya You must oyingcwele invite Holy Spirit. kuyo yonke into oyenzayo. Everything that you're doing. Ebangcwele nanamhlanje sizothandaza, Today you are about to pray, Sithandaze kuThixo, we will pray to God sigcwaliswe ngamandla. to be filled by the power. Uyathandazela ugcwaliswa ngamandla. We pray to be filled by the power. Dingeka thina sizothandaza kuThixo, We need to pray to God sizinikele ngeenhliziyo and give zethu, our hearts, sizinikele ngathi sonke ingqondo and give yethu, our souls and our minds. inhliziyo yethu siyinikele. Our heart you must give it Sithandaze God ngomxhelo wonke kuye. and pray with desire. Dingeka abazalwane We need disciples abazohlala who ekuthandazeni stay in prayer ngamaxesha wonke, every time. baqwele nanamhlanje. Even today, disciples Kudingeka abazalwane abazohlala kuYesu will stay in ukuze God. uYesu ahlale So kuthi, that also you may stay in ngoba God. ngamanye amaxesha Because siyasuka sometimes we go away ekwenzeni intando kaThixo doing His will ngoba singahlelanga kakuhle because we are kuye. not in Him. Ngokule ndawo isixelela ngobomi bomoya. Haleluya. This place tells us about the life in the spirit. So kudingeka thina sithandaze, We need to pray. naxa ungasamvumo Even oyingcwele, if you don't feel Holy Spirit, uthandaze kuThixo you must pray to God akugcwalise ngamandla to kamoya fill you with the oyingcwele. Holy Spirit. Dingeka abantu ke bangcwele We need people abazohamba ngokomoya, who go by the Spirit, hayi ngokwenyama, not by the ngoba flesh. inyama itsalela kweyalo When the flesh icala, go inside, kodwa umoya kaThixo but the Spirit of God ukukhokhelela kubomi lead you to life bempumelelo, of prosperity. Uphumelele ukujongisa kubomi It take you to life benkqubela phambili, of continuously. Ukujongisa izinto, imfihlelo It shows you secrets ezivezwa nguThixo that you are revelated by God, ezingenovezwa nangubani. that anyone cannot Yingakho reveal. kufuneka That's why we sizicengezelele need to beg kuThixo, with God ngokuzicengezelela kubantu by not akuzisi mvuzo, doesn't bring any and benefit. futhi iingcebiso zabo Other advices zikusa kwi-wrong direction. zikusa kwindlela engeyiyo. Kwingako kudingeka thina That's why we need sihlale to ngokuthandaza, stay with prayer. sizingise kuThixo. Hallelujah. Bangcwele, kudala Hallelujah. It's been a long time. samamkela uYesu, We accepted Jesus Christ. kudala It's been a long time siquqa endlini kaThixo, coming in the house of the kodwa Lord. iziqhamo But the fruit okanye izipho or the gift of zikamoya the oyingcwele Holy Spirit azibonakali are not seen ngoba sihlelanga because we kakuhle are not sitting apha well endlini in the kaThixo. house of the Lord. Kudingeka thina We need sithandaze to pray kude kuphuhla iziqhamo until we see something. zikamoya oyingcwele. The Spirit of the Holy Spirit. Awukwazi uzifumana You cannot get ungahlelanga why kakuhle you're not here. apha kuThixo. God. Awukwazi You uzifumana cannot get them ungenzi why kakuhle you're not doing apha well. kuThixo. God. Ingako kufuneka thina That's why we need to sithandazile pray ngamaxesha wonke, every time. sikhunge kuThixo, Ask God. sinqinele uThixo. Ask God. Uyakhalela uThixo You cry in God ngamaxesha wonke. every time. Akukhalwa ngamaxesha You athile, don't cry sometimes. akukhalwa xa kuthiwa khale You enkonzweni, don't cry when someone kodwa says kufuneka cry. ukhale You uwedwa, must cry when you are uve alone. uwedwa, You must feel him when you are alone. ungasoloko ukuthandazwa xa ulapha You must not enkonzweni, pray when you kodwa are in xa church. uphumela ngaphandle But when you are umoya outside, oyingcwele umkile. Holy Spirit is Xa gone. ufika apha When ebandleni you come in church, kuthiwa yamkela umoya oyingcwele, accept the Holy Spirit. umva umoya oyingcwele. You feel Holy Xa Spirit. uphumela ngaphandle When you go outside, alahleke. And he lost. Into eyenza loo nto, What makes that? ingxaki senzela The abantu, problem we do things for ingxaki people. senzela The umfundisi, problem we are doing for the ingxaki pastor. senzela The abazalwane. problem we are doing for other So ubani disciples. nobani For each and individual, makayijongise kuye, must look himself. ajonge le ndlela yakhe. And look what he's doing. Uqala kwakho usindiswa, While you started to be born iminyaka again, engako ihambileyo, for so long, ikusebenzele entwenini insindiso yakho? what did the salvation do for you? Umoya oyingcwele ukuncede entwenini? What did Holy Spirit help you for? Kungangaphi umfumana umoya oyingcwele? How many times you were getting Holy Spirit Uthandaza kuya kwehlele, and praying, then He falls in xa you. ufika endlini When you get in your room, ibe ngathi akho nto ubukhe wayiva. you seem like you haven't feel Xa anything. usuka emhlanganweni, When you're from the association, xa ufika emhlanganweni when you come, uphinde futhi uzaliswe you ngamandla. feel the power again. Xa uphinde uphuma When you go outside, aphinde amke. This Holy Spirit go away. We Masingayonwabeli must not be happy for that. into yokwehlelwa ngumoya ingcwele Hallelujah. xa silapha ngaphakathi When you are kuphela. inside only. We Masingayonwabeli must not be happy. into yokwehlelwa ngumoya ingcwele Hallelujah. xa kutshiwo ngabazalwane When other people say ukuba that xa sibhabhatyizwa apha ebandleni if we are baptized in the church, kujikeka thina we need simvumoya ingcwele Holy Spirit. uthandaza uwedwa must pray kungekho abazalwane without other disciples, engekho umfundisi without the pastor, kungekho abantu abenzelelayo without other people that you are doing for. kudingeka abantu You need people who abazohlala will namhlanje stand today ujonge ubomi bakho and look your life ukuthi ukungenzi kwakho kakuhle that you are not doing well. ukubeke phi. Where did it put you? Funeka ujonge ubomi You bakho must look your life ukuthi le ndaba kaYesu that this ihambe ihambe ilahleke phi. Hallelujah. Kudingeka wena You need yourself, hayi omnye umntu not other people. uhlala uzihlola You must always uba introspect lo yourself. moya okum That's the spirit that is in ingaba you. isengokamoya That's the ingcwele spirit of God. okanye usathane sebini into kamoya Or ingcwele the devil stole the thing of the waqhuba spirit. ngenkqubo yakhe. Continue with his mission. Kudingeka wena You need yourself uhlale to kuYesu stay in Jesus. ngoba incwadi kaYuda Because the ithi book of Judah says, ithi masizakheni. it said, let's build. Akuthiwanga nizokwakhiwa kodwa kudingeka Let's build thina ourselves. Hallelujah. uzakhe Build yourself. ngoba into kaThixo Because the thing of xa God, sewuyifumene when you got it, funeka you uyinakekele must take care of it. funeka uyibambe You kakuhle must hold it well. ngoba ukungenzi kwakho kakuhle Because by not doing well, kuzisa iziphumo it brings consequences ezimbi endleleni that are bad. futhi izisa It brings ukufa the dead, okukhawulezileyo. agent death, Amangcwaba amaninzi many, many tombs aziswe kungahlali kakuhle are brought by not staying well endlini in kaThixo the house of the Lord, okanye or kungahlali kakuhle not staying well ekwenzeni izinto in zikaThixo doing God's will. ukuthi sewunikele kuThixo When you gave yourself to uphinde God, uzithathele umthwalo and you also take your parents. ngoba kuthiwe masinike yena yonke But the Bible says we must give all our burdens to Him. imithwalo kuYesu Jesus uzosinika ukuphumla. will give us peace. Akubalwa ngabatheni kodwa Hallelujah. kuthiwe yizani nina I nonke said, come all of you enibulalekayo that are feeling heaviness, enisindwayo that are feeling heaviness umthwalo with your burdens. zoninika I will give you ukuphumla. peace. So ingakho So that's incwadi why kaYohane the book of John isithi masihlale kuye says we must dwell in ukuze him, naye ahlale so that he kuthi. may dwell in So us. kudingeka thina sihlale We need kuYesu to dwell in ukuze Jesus, asibonise so that he may show us iimfihlelo zakhe. the revolution. Kudingeka thina sihlale kuye We need to stay in him. singaqali sifune into zasemhlabeni We must not want the ngoba things of the world. zasemhlabeni Because the things of the world, sezizokhawuleza zisise engcwabeni. they will take us to the tomb. Kudingeka thina We need sihlale kuYesu to stay in Jesus. yena owazi konke for he knows ngempilo everything zethu. about our lives. Ingakho That's namhlanje why today funeka sihlale we need to stay sizicengezelela kuThixo Hallelujah. sizicengezelelile ebantwini. And we beg for our people. Akwabikho nto We ebonakalayo. didn't benefit anything. Yingakho namhlanje That's why today funeka sihlale we need to kuYesu stay in Jesus. sibone iziqhamo And see zikaYesu the fruit of Jesus zizosithatha zisibeke Where phi he will take us to. ngoba kaloku Because besikhe sazithwalela we tried. okanye sihambe ngesiqhelo indlela We walked as usually. yafike yasibhide And ekugqibeleni we were confused. ngoba uthe uThixo masihlale Because the kuye Bible said we must stay in him. ebesazi ngoba ebesithi masihlale He knew kuye why he said so. ukuba izinto zizoba khona But endleleni. there will be things in the way. Yingakho athe masiqale sihlale That's why kuye he said we must begin in staying in ukuze him. naye ahlale So that he kuthi. must also stay in us. Uthi uYesu bangcwele akafohli Jesus doesn't force, kodwa umuntu uyazamkelela uYesu but you accept Jesus athathe yourself isigqibo yena and you take decision ngempilo yourself yakhe. about your life. Yingakho ke bangcwele That's why disciples- ithi masihlale He kuye says must dwell in him. ngoba xa evele wahlala kuthi Because if he suddenly came in thina us, senza. what? Izoba ngathi akamkelekanga. It will be like he's not Ngoba welcome. ufuna na uhlala kubantu Because he abamamkelayo. want to stay to those who welcome him. So thina singabazalwane We as disciples, sithi sesifumene le nyweba yokuhlala after we kuThixo get God's grace of staying in him, siphinde sisuke then we go away. Sihambe ngokokuqhela We indlela. go as usually. Sithandaze We ngokokuqhela. pray as usual. Silibale usathane And ubukhona we forget that the devil is nezinto around besikhuphe kuzo. and the things that he Futhi came xa us from. ziphinda zibuya And when these things come zibuya back, sezimultiplayiwe. they come back ziphindaphindiwe. So yingako So that's why funeka sihlale kuye. we have to stay in him Uyilumkele into and be aware of something yokuhamba endleleni of walking in the way of uphoswe the journey. zizinto zehlabathi. Hallelujah. Uphinde uphoswe zezalapha enkonzweni zakwamoya. Jesus. So yingako So that's why funeka sihlale we kuYesu. must dwell in him. Luzosibonisa indlela. He will show us the way.